Nyob zoo na, ib tsoom phooj ywg na. Hnub no kuv no ho ua fawm rau cov me nyuam noj hmo no na. Nag hmo ces noj nqaij es os, ces hmo no noj fawm na. Noj fawm ces tsaws pob txha nyuj, tsaws pob txha nyuj ces mus yuav luj xeeb coj los ua. Tub thiab nyab lawv tias lawv sab dhau, lawv los tsis tau noj tsis tau li na. Neej Huas nkawd tias sab dhau no. Neej ua npaws kiag kiag nkawd los nkawd hais tias ib ntsis seb nkawd puas los. Nkawd tsis los los ntshe nkawd mus pw hlais yas thiab. Los nrog peb noj fawm na. Tsis noj me na. Noj seb puas qab os. Koj txiv laj noj fawm no. Nyab koj noj koj nyab. Koj txiv noj kiag. Kuv es ua tsis hais lus ces noj cov ntev no. Cov ntev no. Me na zaum mas los mus nce tog neb zaum. Ob tug no cov sawv ntsuag. Me na ib co niag tub los nyob tod thiab. Es nim no Hwj Txob ne, nej puas pom Hwj Txob? Los nej pom Hwj Txob? Nej pom Hwj Txob? Hwj Txob muaj hos. Noj na, los nrog peb noj na, peb noj kom lom zem os. Peb cov me nyuam tuaj txhij no ces zoo zoo siab es noj kev zoo siab xwb na. Hnub no yog ib hnub zoo os. Vauv lawv mus tua tshuaj los ntuj los los nag twb tsis tau tua, pom khawv thiab. Hnub no yog vas thib 18, lub cuaj hli 2026 na. Zoo siab na, nej los nrog peb noj, nrog peb noj. Ob niag ces ntshe mus pw nram teb, ib ntsis tuaj no mas tuaj, tsis tuaj los peb noj peb no. Neej Huas lawv pab niam tub txiv tub ces tias sab dhau, nyab ua npaws kiag na. Peb noj peb os, nkawd tuaj ib ntsis nkawd tuaj nkawd mam noj. Noj tsis tas li tej no zaub tej zus mov no. Pem teb los sab dhau, ob tug me nyuam tias sab dhau ntshe los tsis tau no. Yus cov hauj lwm yus ib ua yus, ib hnub noj peb pluag yeej tau ua li, ua txog thaum ua tsis tau mas. Thaum twg muaj tub muaj nyab tag, muaj ntxhais muaj vauv tag, wb li mas yog tias ntxawg thiab nyab, ntxawg lawv nyob nyab lawv nyob mas wb tsis tau ua li, sis nkawd cas pawg nkawd tsis nyob wb thiaj li ua xwb. Ntxawg nkawd nyob mas wb tsis ua li, lawv ua lawv sis mas nkawd tsis nyob ces yuav tau ua tsis ua ces. Yaj Mim twb los mas hnub twg Yaj Mim los mas coj Yaj Mim, coj Yaj Mim thiab coj Maiv Muas nkawd maj noj mus mas coj Maiv Muas thiab. Tsis noj, noj tag ntse dua na. Ntsis nej noj tas koj txiv wb mam noj. Nej noj tas wb mam noj tom qab, wb noj mov los xij wb, wb noj zaub tsuag los xij wb. Puas hais zaub tsuag na nej os? Hais qhov mov los tus koj, cov ob tug koj noj mov na. Hais tais mov, hais mov noj mov. Ha, me ne, nej tsis noj mov? Noj mov pab. Los. Noj. Tsis nyuaj li, ib koj txiv wb mam noj. Ib ntsis koj txiv wb noj ces wb mam. Ob tug uas laus no mas tsis nyuaj, nej noj tas wb mam noj. Peb kuv muab txiav, tsis txiav li ua cov ntev ntev koj nqus kiag. ແນ່ ກູຂໍຕາບໍ່ເວົ້າ ລາວຢູ່ກໍນະ ຢູ່ກູຂໍນະ ເຮົາມຸກກູຫຼີລາວ ເຈົ້າ ລາວອີນອກໍນະ. ນອກເຫຼົ່າເຈກັນນະ ຕົວນີ້ລະ ລາວມາກັກກັນນະ ນອກຈາກເພິ່ນບ້ານເນາະ. ອືມາອວມາ ຊາວຍຸເຊຍອືມາ ອືມ ຕົວເລົານະ ເດົາ ເດົານະ ບໍ່ຕາຍໃຊ່ ອືມ ເຈເນນະຕາ ອືມານອນະ ເຊຍ ເຊຍ. ເປັນໜ້າຕາ ເປັນໜ້າຕາ ເປັນໜ້າຕາແລ້ວໄປນະ ລົງເງິນນຳມາດາກັນເສຍດູ.